Prezidente Repúblika José Ramos Horta la fó indultu ba prizioneiru sira iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia 20 de Maiu tinan ne'e, tanba indultu halo antes ona. Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha salaun Sina, Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kuarta-feira, loron 22 fulan Maiu tinan 2024. Horta informa, indultu halo ona antes, molok tama ba selebrasaun loron restaurasaun 20 de Maiu, no totál prizioneiru ne'ebé hetan indultu hamutuk na'in-ualu. Portantu, Xefe Estadu hato'o asuntu ne'e hodi responde ba preokupasaun membru Parlamentu Nasionál husi bankada Fretilin ne'ebé kestiona diskursu prezidente nian iha komemorasaun 20 de Maiu tinan ne'e, konsidera mamuk no la refleta ba situasaun ne'ebé Timor-Leste iha. Tanba indultu halo tiha ona antes de 20, loos, tenke halo kedas de 20. Ha'u la lembra na'in hira, mas halo tiha ona, inkluindu amá ida ho oan iha prizaun Gleno. Ne'e loos tanba, tapi halo tiha ona antes. Ita hein loron seluk, tinan seluk, Fretilin iha podér, mak halo ba diskursu seluk. Ha'u halo. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.